Lanjutan selanjutnya tentang yang melazimi dengan sebab membatalkan puasa. Tanyoe teungoh tapuasa ka bateue puasa, ataupun ka payah tapeubateue. Pakon sampai payah tapeubateue? Karena na persoalan yang memang mesti tapeubateue. Nah, sebab dalam udeb nyoe hana normal perjalanan. Teungoh sehat, ka sakét. Sakét-sakét brat. Trok bak tingkat payah tabuka puasa. Nah, meunan. Tabuka teuk. Watée ka lheueh tabuka, kiban hi puasa tanyoe nyang ka tabuka nyan? Nah, na payah takada, meunyoe kada mesti. Cuman, yang menjadi persoalan geupeugah lé ureuëng, meunyoe payah kada, keupeue tidak peugah tadi brat-brat that. Meunoe, bak tabuka puasa, na nyang watée tabuka, seb alasan dalam pandangan syariat, berarti hana dosa teuh. Walaupun puasanya wajib takada. Na kejadian tabuka puasa, takada wajib, dan watée tabuka geutanyoe berdosa. Ya, meunan. Ka. Pertama, qada, maka wajib qada atas tiap-tiap orang yang Islam, yang berakal, yang baligh, yang membatalkan puasa pada bulan Ramadan, sama ada dengan uzur ataupun tiada uzur. Dan wajib qada itu atas perempuan yang haid dan perempuan yang bernifas. Dan demikian lagi wajib qada puasa Ramadan atas orang yang murtad jika ia kembali kepada Islam. Dan demikian lagi tiada wajib qada atas orang kafir jika ia masuk Islam. Dan demikian lagi tiada wajib qada atas kanak-kanak jika baligh ia. Dan hana wajib qada terhadap orang gila jika sembuh ia daripada gilanya. Nah. Jadi na padum droe ureuëng ka bateue puasa ataupun seb tan geupuasa. Nah, hana geupuasa lagée nyan. Teuma watée hana geupuasa, kiban posisi gobnyan watée ka seuleusai Ramadan nanti? Hai ka abéh buleuen Ramadan. Hai peue kiban? Wajéb qada lah. Ateueh soe nyang wajéb qada, ateueh soe nyang wajéb puasa. Nya, ka meunan. Di ateueh soe nyang wajéb qada puasa meunyoe ka bateue, di ateueh soe wajéb teupuasa dan han geubi bateue. Nyan jawaban, tulak tadi, ya. Soe-soe teuma wajéb qada, keunong geutanyoe lé ureuëng, ai soe-soe nyang wajéb puasa. Nyan jawaban. Sabab meunyoe teukeudi hana wajéb geupuasa, pane wajéb qada di ateueh gobnyan. Nah, contoh, aneuk miet ka balek, teungoh manyak-manyak jih hana jipuasa, teuh hana geuyue. Watée ka balek teungoh peugi, hana payah qada. Ka. Jadi geujaweueb, wajéb qada atas tiap-tiap orang yang Islam. Karena wajéb puasa di ateueh ureuëng Islam. Nah, ya hana Islam, hana geuyue puasa. Wajéb puasa di ateueh ureuëng nyang Islam. Maka meunyoe ureuëng Islam hana geupuasa, berarti ureuëng nyan wajéb geuqada. Kali abang belon. Keunoe banyak lé saga? Padum droe mandum awak nyang ureueng retak-retak bang inoe deh. Masa nyang hana balek lah. Kon nyang ka balek, nyang na inoe ka abéh. Ya, tadi sini. Sini si Bulek. Mana? Mana? Nyan tak. Laén hana. Buklam na gob nyang aneuk miet ideh. Malah pengarakèe deh. Na aneuk miet cék-cék laén pada aneuk miet. Ni patan dua aneuk miet. Ah, nanti. Laén hana. Hana? Ya. Nyan teupeu rakèe na? Sampai Keumala. Ya, aduh. Keumala beujai balek? Awaknyan peugah awak buloe puasa, awak buloe puasa keulima balek peugah nyan. Nah, wajéb qadha di ateueh ureueng nyang Islam, nyang berakal, nyang kon ureueng pungo, nyang balek, nyang ka aneuk miet. Berarti kafé hana wajéb puasa. Watèe tamong Islam pakriban? Hana wajéb qadha. Ureueng nyang berakal, berarti lawan berakal pungo. Gobnyan hana geupuasa gara-gara peue? Gara-gara pungo geuh. Nah, pungo pakriban? Pungo nyang kon pungo mutadi. Nah, óh watèe puléh geuntreuk hana wajéb qadha. Tapi meunyoe pungo mutadi, nah, wajéb qadha. Nah, ta pungo mutadi. Pungo geuusaha, geuminta cara beupungo, ya. Karab-karab puléh geuntreuk kali gak tamah dosis, beupungo lé lom. Geupeugah ka mangat pungo ngon waras. Ka mangat geujalani pungo, gobnyan ngon udép normal geuh. Geupeugah meunyoe pungo hana payah seumayang. Meunyoe pungo jeuet toh-toh ié binéh jalan, adak hana tarah, hana beupuah. Nyan ban geupeugah lé ureueng pungo nyan. Meunyoe pungo nyang geupeugah, hana keunong peuraturan sapeue. Sehingga teuka rab puléh geuilah daya beupungo lom. Nyan pakriban, nyan ureueng peupungo-pungo droe. Puasa gobnyan na preh, na preh. Nah, karena pungo mutadi. Dah pungo mutadi, ureueng geupajoh makanan, makanan yang terlarang. Makanan yang tidak diizinkan oleh syarak. Sehingga makanan nyang geupajoh nyan menyebabkan kepada putanan geuh bateue ateueh puasa geuh. Apa keu makanan nyang gobnyan pajoh nyan bateue ateueh akai. Ka pungo. Ka geujak pajoh, gobnyan putra geupajoh boh sinyong-nyong gak pajoh. Gak pajoh boh trueng pungo. Gak pajoh sesuatu yang sesuatunya memang mabuk. Terbiasa dengan mabuk, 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 kan lé pun meugadôh ateueh akai. Nyan pakriban? Nyan gara-gara makanan nyan sampai gobnyan pungo geududoe. Geujak pajoh dadah, geujak pajoh kokeng, geujak pajoh heroin, geujak pajoh ekstasi, geujak pajoh sabu, geupajoh ganja, geupajoh seupartoh, geupajoh lem cap kaméng. Pane makanan teuma lem nyan? Ka ngon lem-lem hai dangén, lem-lem ban beuco. Berarti gobnyan ka geupajoh sesuatu nyang hana normal. Pungo geuh. Lam pungo nyan meuhana teupuasa geupeugah gobnyan pungo. Nyan pungo model nyan hana pri puasa. Pungo model nyan hana pri seumayang. Kiban cit wajéb, gobnyan watée ka puléh geuntreuk, tabileueng lé geutanyoe ureuëng sehat, kan, teuka tan tinggai, ka sabab geupeugah droe geuh pungo. Padum uroe geutinggai puasa, padum uroe geutinggai seumayang, wajéb yue qada. Karena nyan pungo yang tiada dimaafkan. Nah, meunan. Ka? Yang akal, yang berakal, yang baligh, Yang membatalkan puasa pada bulan Ramadan, sama ada dengan uzur ataupun dengan sebab hana uzur. Nyang geuyue qadha bunoe di ateueh soe? Di ateueh ureuëng nyang Islam, nyang balek, nyang berakal, gaya wajéb geuqadha puasa. Ha. Puasa nyang bateue pakriban payah geuqadha. Peue bateue dengan secara sengaja ataupun bateue dengan secara hana sengaja. Artinya bateue dengan uzur ataupun bateue dengan tiada uzur. Teuh bateue uzur, sakét brat that. Sakét brat trok bak tingkat gobnyan payah geubuka puasa. Kelelahan yang bersengatan. Rab-rab pingsan geuh. Seb alasan syarak. Untuk gobnyan berbuka, geubuka teuk. Adak seb alasan syarak, eunteuk watée ka abéh Ramadan, gobnyan wajéb geuqadha. Ha, meunan cit ureuëng nyang hana uzur, teuh hana uzur, galak-galak gobnyan. Tapi kan gobnyan waras geuh. Ha, buka puasa nyang keudroe hai geupuasa. Ha. Teuh hana geupuasa. Ha, leumoh gana teupeu na. Di tadi nyang peugah hana puasa. Hana kupuasa uroe nyoe, thang mangat kubuka, keuneuk nikmati meunyoe teukeudi tanyoe sidroe watée hana tapuasa, walai puasa kiban peurasaan. Dan nyan jawaban geuh. Tanyoe ka lheueh tameukeuluwarga, mak tanyoe geulakée péng mak meugang, ya Allah, seudeh that goe. Tapi suami han geubi kok kriek goe, oh suami, suami nyan ka jih nyan. Ha, beutôi na suami kurang waras ya. Ha? Ha, kurang cerdas. Ha, hai tanyoe pane desya teori nang. Ha, kadang ilakoe pih kan hana ibi, hana geuteupeue bi, ya. Ya, meunyoe na mudah rezeki kan ka geubi, tameudoa mudah rezeki, tajok meumeugang uroe raya ndeuek, eh. Ka, ya? Ya, dan wajéb cit qadha, wajéb qadha ateueh ureueng inong nyang meuhi. Kaum perempuan sedang berpuasa, trok mén geuh, nyan bateue puasa. Singoh han jeuet geupuasa meunyoe mantong mén geuh ka. Ha, meunan cit ureueng inong nyang nifas. Ha, ureueng nyang mantong darah melahirkan. Demikian lagi wajib qadha puasa Ramadan atas orang yang murtad jika kembali ia kepada Islam. Ureueng inong gobnyan tinggai puasa gara-gara meuhi. Ha. Dan ureueng meunifas tinggai puasa gara-gara nifas. Watée ka selesai treuk nyan wajéb geuqadha. Ha, wajéb geuqadha puasa lagée biasa, lagée gob qadha teuh. Meunan cit ureueng nyang murtad. Ureueng Islam, geuboh Islam, geutamong lam agama kafé. Untuk mengangkat rasa percaya diri, Teungku, beuleu tabeuet Quran, beuleu tameuratéb, beuleu tameuseulaweuet. Karena manusia yang hebat adalah manusia yang dekat dengan Allah, yang dekat dengan Rasulullah. Jadi, ka. Jadi na ureueng, ya, murtad geuh, ka geutamong lam agama laén, ka geupeugah hana beureh Islam. Ha, ka timang gobnyan bak keupeurcayaan nyang laén. Ka trok buleuen Ramadhan lagée nyoe. Nyoe teuh trok buleuen Ramadhan lagée nyoe, hai gobnyan geupeugah droe kon lé Islam, kan ka tan geupuasa. Ha, bahkan roh gobnyan lom ureueng meukat bu, ha. Ha, peue huköm ureueng meukat bu lam buleuen Ramadhan? Desya. Ha, nyan sama lagée taseudia sikin keu ureueng nyang reuncana jak poh gob. Ha, meukat makanan keupada ureueng nyang na puasa, ureueng Islam geupeubloe makanan keupada ureueng nyang hana puasa. Desya geuh. Man geupeubloe makanan keu ureueng kafé, sama cit. Kafé murtad lagée tanyoe. Ka murtad jih Abiya, mah hanjeuet tapeubloe jih peugah droe hana lé Islam. Ka itamong lam agama laén. Wajéb qadha puasa di ateueh ureueng murtad. Idza raja'a ilal Islam. Apabila gobnyan ka geuriwang lom bak agama nyang beutôi, ka geuriwang lom bak Islam. Walaupun gobnyan seulama buleuen Ramadhan nyan hana geuqadha, hana geupuasa, hana geuseumayang. Hai sabab geupeugah gobnyan hana lé wajéb seumayang, ka kon lé Islam. Hana geupuasa. Kiban man puasa ngon seumayang gobnyan wajéb geuqadha sebagaimana sempurna ureuëng laén qadha. Seumayang wajéb qadha, puasa wajéb qadha, hana nyang pri bak gobnyan. Beda deungon ureuëng kafé. Beda deungon ureuëng kafé nyang memang ureuëng kafé nyan sitan wajéb ni jih. Meunyoe ureuëng murtad watée ka geutamong dalam Islam geuyue qadha puasa keulayi untuk geutahdid. Bék mangat-mangat tok. Kiban nyan apa? Ureuëng nyang murtad, pakon wajéb qadha gobnyan padahai ka hana lé agama sajan geuh. Karena untuk geutahdid. Putra mana tahdid bék mangat-mangat that geujak peumurtad droe geuh. Meunyoe ureuëng kafé tamong dalam Islam, hana wajéb qadha puasa nyang hana puasa di masa jih kafé. Hana seumayang seumasa kafé. Nyang kiban, karena nyan untuk geutarghib, geupeugalak. Ngat seunang jih tamong dalam Islam. Tapi meunyoe ureuëng nyang murtad, nyan gobnyan hana meu'ah. Bék mangat-mangat that. Asai ka le utang kajak peumurtad droe bék payah bayeue utang. Asai ka le ka treb hana seumayang, tika geutrok ureuëng geujak peuingat geuyue qadha seumayang, meunyoe teudoe kui silang geuba ko takue ka tamong lam agama laén. Ngat pri seumayang. Nyan. Gurée, meunyoe ureuëng hamil hana geupuasa, kiban huköm? Nyan payah tanyong bak ureuëng hamil nyan pakon hana geupuasa. Hai geujaweueb karena mumé geuh han ék geupuasa. Nyang han ék nyan soe? Hai gobnyan lah han ék geupuasa. Amé han ék geupuasa berarti geubuka. Watée ka abéh buleuen Ramadhan treuk meunyoe ka seuhat geuqadha, ka meunan. Kan gobnyan droe geuh hana peue-peue. Ya ureuëng mumé nyan gobnyan hana geupuasa, geubuka puasa. Pakon geubuka puasa? Karena gobnyan mumé geupeugah mau puasa. Peue urusan mumé ngon hana puasa? Meunoe ipeugah lé dokto, gobnyan geupuasa ék dan seuhat geuh. Nyang jeuet keu masalah janin, aneuk miet dalam rahim gobnyan, han sép nutrisi, han sép. Vitamin han sép makanan, meunyoe gobnyan meunyoe mak hai geupuasa. Nyan pakiban? Hai geubuka. Man jeuet geubuka karena nyan ipeugah lé dokto, meunyoe dokto ahli peugah jeuet. Nyang bék hana meutateusoe ipeugah. Ureuëng meurajah peugah. Na geulumpoe beuklam. Kan ahli. Nyan jeuet buka, tapi meunyoe teukeudi meunyoe biet-biet, dokto nyang ahli peugah jeuet buka. Karena gobnyan na ileumé nyang geutanoh, na geupareksa kah. Ka keuh geubuka teupuasa lé ureuëng inong nyan. Nyan singoh watée ka lheueh melahirkan ataupun ka ék geupuasa, pajan-pajan nyang ék geupuasa ka geuqadha. Nyan lheueh wajéb qadha, payah boh fidyah lom. Karena berbuka untuk kemaslahatan, untuk keselamatan ureuëng laén. Walaupun aneuk geuh, hai ureuëng laén nyan aneuk geuh cit kah? Aneuk nyang keu ureuëng laén. Ha, ka. Ya. Ureuëng kafé apabila itamong Islam hana wajéb qadha puasa, ya hana ipuasa lam masa kafé. Beda dengan ureuëng nyang murtad. Ureuëng murtad nyan karena bék brat, bék mangat-mangat that. Ya tapeugah bunoe. Sakali masalah, kali peumurtad droe dua buleuen, pri puasa. Teuka toe-toe buleuen puasa ka peumurtad-murtad droe, ngon bèk payah puasa. Teuka rab-rab bagi fitrah, teuka tamong Islam lom, ngon meurumpok fitrah. Ya. Dan demikian lagi tiada wajib qadha kanak-kanak jika baligh ia, aneuk miet. Aneuk miet mantong cut. Aneuk miet mantong ubit. Ha, hai gohlom balek. Ya. Hana puasa jih aneuk miet, aneuk miet sideh. Ha, wék-wék keudroe, puta-puta keudroe, buka lé, tuwoe lé, pajoh lé beusahu. Ha, poh 11 eunteuk ka lheueh tuwoe. Ha, eunteuk lheueh keutroe sigoe rhung, ka ipeugah puasa lom. Nyan teuka abéh puasa eunteuk, bukan teuka balek, na payah tajak bileueng puasa jih hana ipuasa. Puasa jih hai peubateue teuh manyak-manyak, hana. Karena memang ureueng nyan hana taklif huköm lom. Nah, meunan. Dan ureueng nyang gila jika sembuh ia daripada gilanya. Ureueng pungo, ha, pungo asli, pungo biet-biet. Pungo sép syarat, eh. Nya, artinya pungo nyang, pungo gobnyan nyan kon lagèe modern tapeugah bunoe kon. Sabab gobnyan jeuet keu pungo. Ureueng murtad. Dudoe ka geutamong Islam, ka geuhôi mualah sama lagèe kafé tamong Islam. Tak hôi-hôi keu jih nyan, pane mualah. Peumualah-mualah droe, mé teukeudi. Ha, jih cit mualah pun kon, kon mualah dudoe. Memang kon mualah, mé jih nyan memang kon mualah. Jih sigohlom itamong lam agama laén teuka mualah. Nyang geukheun ureueng mualah, ureueng nyang leumoh iman, leumoh Islam, leumoh pemikiran, leumoh segala bidang. Mualah. Mualah dasar. Mualah bawaan, eh. Mé teukeudi hana mualah bawaan ka han geutamong dalam putra nan kesyirikan kah? Ka hana geutamong dalam agama nyang hana geuridha. Ka. Ureueng pungo nyang biet-biet pungo, pungo droe geuh nyan. Ha, kon pungo gara-gara barang geupajoh makanan nyang jeuet keu mabök, nyang jeuet keu gadôh akai. Teungoh geudong-dong, teuma teuh, teuma pungo asli meunoe. Ha, ganyang buet u. Ha, dudoe teukeudi Allah Taala, rhot geuh icong u. Watèe rhot icong u nyan rhot ulèe phon. Keunong rhot ulèe ya. Hana geuthèe droe geuh. Cok mé rumoh sakét. Watèe ka lheueh ipeuubat luka-luki patah peutèe, ka hana geuthèe lé droe geuh. Ka hana geuteusoe lé nan droe geuh. Ka geutanyong gobnyan pat lôn. Nyoe pajan geutanyoe teuk pajan ka keunoe, nyoe rumoh peue, ka gadôh akai. Nyan geukheun pungo alami, pungo murni. Rhot tukoe u ateueh geuh. Teungoh geujak-jak u lampôh u, hana geuthèe rhot tukoe u ateueh geuh, rhot u saboh mu ateueh ulèe geuh. Bèk ilèe tapeugah saboh mu, saboh rhot boh lupieng ateueh ulèe teuh mumang teuh pitam teuh. Rhot teuh u saboh mu. Ha, nyan kiban. Hai peue kiban, mé teukeudi rhot. Ha, gara-gara rhot nyan, nyan kon mutadi. Artinya kon geujak sengaja, hana ureueng geujak meukaui. Ha, geujak meukaui kan beurhot boh u ateueh geuh. Ha, kan nyoe na ureueng abia, nyang geujak bak ureueng ék u. Até rhot u icong bak, nyang geujak saja kan, geujak saja, geujak theun u rhot. Ha, galak geuh ngat pungo geupeugah, "Oh, nyan sama lagèe ureueng." Ha, geusengaja pajoh makanan nyang jeuet keu gadôh akai. Nyan nyang phon, ureueng-ureueng nyang wajéb. Nah, nyang hana wajéb qadha. Nyan pat lom, ah? Jadi ureuëng nyang pungo, hana geupuasa, pungo geuh nyan pungo normal, kon pungo geuminta-minta beupungo, nyan watée ka puléh geuh treuk hana wajéb qadha. Cit rahmat. Hana geuthée droe geuh, hana geuthée dalam keadaan normal. Ka. Yang kedua, wajib kafarat. Maka qadha wajib, kafarat wajib. Maka wajib memberi kafarat atas orang yang membatalkan puasa pada bulan Ramadan dengan sebab jimak di dalam siang hari pada bulan Ramadan. Kafarat itu yaitu memerdekakan seorang hamba. Maka jika tiada kuasa memerdekakan seorang hamba itu, maka hendaklah ia puasa 2 bulan berturut-turut. Maka jika tiada kuasa ia, hendaklah ia memberi makanan 60 orang miskin dengan 60 mud. Tiap-tiap satu orang 1 mud. Maka yang memada akan fitrah makanan, mud makanan yang memada akan fitrah. Dan 1 mud itu yaitu seperti 4 gantang fitrah. Di yang selanjutnya, lheueh wajib qadha, wajib kafarat. Puasa bateue. Maté ka bateue kan ka wajib qadha. Na qadha kan sekedar qadha biasa, wajib kafarat lom. Di ateueh soe? Di ateueh lakoe, kon di ateueh ureueng inong. Di ateueh ureueng agam nyang berhubungan suami istri, hubungan badan, di siang hari Ramadan. Teungoh bulan Ramadan ka terjadi hubungan badan tanpa lebih duluan membatalkan puasa. Meunyoe teukeudi meukarat that, hana. Hom ngai, hana teudeungoe peugah, beda ureueng, beda geutanyoe, beda igoe, beda suasana lah, beda masalah. Meunyoe teukeudi awai geubuka, dudoe teujadi watak, dudoe teujadi hubungan badan, nyan hana masalah, nyan hana keunong kafarat. Tapi nyang keunong kafarat, memang hana awai bateue puasa. Bateue puasa ngon gara-gara jimeuk. Ngon nyan bateue. Nyan wajéb qadha, wajéb bayeue kafarat. Peue teuma kafarat jih? Kafarat memerdekakan satu budak. Saboh lamiet dan memerdekakan le meunyoe teukeudi hana lamiet, wajéb puasa 2 buleuen meuturot-turot, hanjeuet tinggai meusiuroe, hanjeuet meuleueng meusiuroe. Meunyoe teukeudi meuleueng, wajéb riwang bak thot. Hai, lagée nyan macam, hai, lagée nyan keujadian. Nyan pakriban? Ka keuh wajéb geubri makanan 60 droe ureuëng miskin, sidroe droe ureuëng miskin geuwajéb geubri saboh mot. Makanan peue geujok? Makanan yang memadai kepada fitrah, artinya kut balat orang yang na bak teumpat nyan. Makanan pokok yang bisa sah untuk Nah. Jadi, makanan yang tajok kepada kafarat adalah makanan yang dipadai untuk tabayeue fitrah. Nah, makanan pokok, ha? Nah, gét. Nah, kepada siapa-siapa saudara kami yang sudah tiba waktu berbuka, kami ucapkan selamat berbuka, ya. Nah, kamoe di Aceh, leubeh-leubeh kamoe i Bireuen, kamoe trép mantong, ijiniem, ha? Pat padum dah buka? Poh 6.48. Ha, poh 6.48. Ha, nyoe bak jeuem lôn. Nyoe poh padum ka? Ka 40? Ha, 4 minét treuk. Ha, berarti nyoe ka keuh tapadai 'oh noe ilée. Ha, insya Allah Taala, treuk tasambong balik. Ataupun watée laén treuk tasambong keulai singoh-singoh meunyo na panyang umu. Ha, nyoe kamoe pun siap-siap. Ha, meunajak berbuka. Gét meunan. Nah, bék tuwoe neubaca doa, watée neubuka puasa. Ha, baca asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Ha, lheueh tabuka puasa, ha, baca doa nyang biasa tabaca kan. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dhahabat zama'u wa btalatir uruqu wa asbikal ajru, insyaallah taala. Ha, birahmatika ya arhamar rahimin. Ha, bék tabuka puasa dengan tapeuturot nafsu. Tapi tapeugah. Buka puasa bernormal, semoga dengan tanyoe berbuka, dengan makanan nyang taberbuka, beumampu tajak bak taraweh, tameudoa bak Allah, taniet ngon sabab makanan nyang tanyoe buka puasa beukuat dalam beribadat. Nah, nyoe ikeue geutanyoe na taraweh leubeh-leubeh teumalam, malam Jumat. Ha. Teumalam Jumat. Jadi, lheueh tabuka puasa, ka beureh ni tu dum, tarilek siat, tamanoe-manoe. Ha, lheueh taseumayang Maghrib secara berjamaah, tapajoh makanan bacut, tamanoe. Sôk bajée, jak meulasah. Ha, jak u seumeujid, peubuet ia meuteraweh. Bék taböh-böh watée rahmat nyang ka geujok lé Allah. Gét. Ha, salam Ramadan, ha, salam rahmatan, salam maghfirah. Insyaallah. Ha, minal aminin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.